labangso Jaipong along vanglonglo, halabangso ahut Moherjong Teron sangho kapinpur pon Guwahati High Court along case kachedandam. Case kachedandam abangke lahelo, Karbi Anglong a voter list along pen, laso voter along pen bangke cheke bi amen ingthan nangpo pu itum chesongbom ta laso Tuliram Ronghang akehai abang nang-arju dorde, anu nangchedandunde. Amatsi ilitum matha matha chingvailo, dak nang-arjuji pulotangte dolang pulo ke di Moher ta. Himanta pen non, Tuliram akehai pen non akethe dolang pulo ke di, ha court along. Court ke konat along ke kachingsai adim. Court pu ke kachingsai adim, komat alamsi ahokpet ma pu kangsai adim lo. Lasi Tuliram pulo, klem un-e. Ilitum nang pulo, than nangpo bangke chairman. Amatsi ha Guwahati, ha Guwahati rongsopi si court ahem arlo si chingsaidam dutlo. Chingsaidamlo, ningkan hini sose. Lam kachedan, lam thama arvi, are lam lin thailo, hama aphi kacharlin abangke, APHLC nangcharlin ronglo. Ilitum alam arvi do menanglo. Kenapa jadi? Ilitum alam arvi do menanglo, amatsi court pen pulo, la Karbi Anglong Autonomous Council atum chiklo jonthom angbongsi bangke cheke bi amen ingthan nangpo pu tok pulo. Amat council asor pulo, Tuliram Ronghang akehai ke thur ke thur ta o he, ada tang si thur sita, la amethang akhei aphan cherai kok ke select pik. Select pik. Amat chiklo jonthom kali, netum aphan ke chiklo jonthrok nangji pusi apor chohangdunlo. Sita chiklo jonthrok damjuilo, ningkan isi ta damjuilo, ningkan hini ta damjuilo, non anta bangke cheke bi amen ke ingthan thekdet. Dak helo kechokche adim ke, dak helo kereng adim ke. Sitame neli Jaipong alam dak kapinpur pon abangke, hala Moherjong itum ha Guwahati rongsopi along kachingsaidam hedi. Hala kachingsaidam a-case kehai der along ke nanglitum dak theng han kejor atum si aket ingkoi nangchidungdun veklo. Lake nanglitum ning arlo anuttin ta chepon krai non, hala laso a-case kachedan along ke nelitum Jaipong pen sitame sikai hini hini ke cherapdun longlo pu ning cheperonglo, hei dia longle thangnat. Lahelo. Lasi non neli pudamji abangke Guwahati High Court pen ta pu-etlo. Bangke cheke bi amen ingthanlo pu-etlo. Sita klemkledet. Klemkledet sita election nangpehai thudet. Kopilo te lake? Dak lo kereng adim ke. Ilitum kecho kari kang kari abang kopilo, tharve akedo. Dak hala kesodet areng kesodet abangpi Mariam Rongpi akehai pi alangli non dak Diphu Medical College alongsi alangli si chelang. Alangli pen neli chingki longlo, alangli nangkethan lapu helo dak Dokmoka lo, pada Dokmoka dak police station along. Alanglitum aphan penang sok an dak bandetlo, hala Kolita Pulu aphan bang aphan let chek ajoine ke di. Lasi alangtum aphan hangdetlo, kopine doubt pen kopine kitin pensi kehang. Lasi enquiry mate karju katarli aphansi hanglo. Hanglo choklo, sita dak kehang pen abangke hang angthek ale pinsi non ke la Mariam Rongpipi akehaipi aphan kesap kechok ketheng. Abandam thorlo non ke Facebook along ta kadokave ta lake arjan ke theklongreplo. Kechok ketheng ahir tangsi. Lapen alangli nangthan ateng pulotangte kopilo, hala Mariam Rongpipi aphan sap bom ahut inut a-police abang kipudun abang lapu helo, ape ari phlok era areng angse lengta le saboi pusi. Lapen ajahak police atum abang ke hala ape kok ta bung langlanglo pusi. Lasi labangke dak Karbi Anglong Karbipi so-arlo atum aphan kelangrem kelangse apot lake kachesong abangke lake ingtonlo, Karbi Anglong arat lake party song hurprup nangji labangke. Lapen dak so-arlo police ta do, so-arlo police do theklo le kosonsi dak sopi so police ta kesapdun hailo lake. Halake lake ahon si kali lake. Lasi laso aphuthak Karbi Anglong arat kedo-an abangke ingsamri nangne. Kadokave ta nangparlo, labangke chesong vek nangpo. Lahelo neli puji ke, laso aphuthak. Dak hala kesodet areng kesodet abangpi Mariam Rongpipi akehaipi alangli non dak Diphu Medical College alongsi alangli si chelang. Alangli pen neli chingki longlo, alangli nangkethan lapu helo dak Dongmukak lo mate Dokmoka dak police station along. Alanglitum aphan penang sok an dak vandetlo. Hala Kolita Pulu aphan bang aphan net chek ajoine ke di. Lasi alangtum aphan hangdetlo, kopine doubt pen kopine kitin pensi kehang. Lasi enquiry mate karju katarli aphansi hanglo. Hanglo choklo, seta dak kehang pen abang ke hang angthek ale pilsin non ke la Mariam Rongpipi akehaipi aphan kesap kechok ketheng. Aban dam thorlo non ke Facebook along ta kadokave ta lake arjan ke theklong rem lo. Kechok ketheng ahir tampik. Lapen alangli nangthan ateng pulotangte kopilo. Hala Mariam Rongpipi aphan sap bom ahut, inut a-police abang kipudun abang lapu helo, ape ari phlok etra, areng angse lengta le saboi pusi. Lapen ajahak police atum abang ke hala ape kok ta bung langlanglo pusi. Lasi labang ke dak Karbi Anglong ta titi so-arlo atum aphan kelangrem kelangse apot, lake kachesong abang ke lake ingtonlo, Karbi Anglong arat lake party song hurprup nangji labang ke. Lapen dak so-arlo police ta do, so-arlo police do theklo le kosonsi dak so police ta kesapdun hailo lake. Hala ke lake ahon si kali lake. Lasi laso aputhak Karbi Anglong arat kedo-an abang ke ingsamri nangne. Kadokave ta nangparlo, labang ke chesong vek nangpo. Lahelo neli puji ke, laso aputhak. Dak hala kesodet areng kesodet abangpi Mariam Rongpipi akehaipi alangli non dak Diphu Medical College alongsi alangli si chelang. Alangli pen neli chingki longlo, alangli nangthan lapu helo dak Dongmukak lo mate Dokmoka dak police station along. Alanglitum aphan penang sok an dak vandetlo, hala Kolita Pulu aphan bang aphan net chek ajoine ke di. Lasi alangtum aphan hangdetlo, kopine doubt pen kopine kitin pensi kehang. Lasi enquiry mate karju katarli aphansi hanglo. Hanglo choklo, seta dak kehang pen abang ke hang angthek ale pilsin non ke la Mariam Rongpipi akehaipi aphan kesap kechok ketheng. Aban dam thorlo non ke Facebook along ta kadokave ta lake arjan ke theklong rem lo. Kechok ketheng ahir tampik. Lapen alangli nangthan ateng pulotangte kopilo. Hala Mariam Rongpipi aphan sap bom ahut, inut a-police abang kipudun abang lapu helo, ape ari phlok etra, areng angse lengta le saboi pusi. Lapen ajahak police atum abang ke hala ape kok ta bung langlanglo pusi. Lasi labang ke dak Karbi Anglong ta titi so-arlo atum aphan kelangrem kelangse apot, lake kachesong abang ke lake ingtonlo, Karbi Anglong arat lake party song hurprup nangji labang ke. Lapen dak so-arlo police ta do, so-arlo police do theklo le kosonsi dak so police ta kesapdun hailo lake. Hala ke lake ahon si kali lake. Lasi laso aputhak Karbi Anglong arat kedo-an abang ke ingsamri nangne. Kadokave ta nangparlo, labang ke chesong vek nangpo. Lahelo neli puji ke, laso aputhak. Tangdang amei lapen cheroktok amei kedo ponlo. Lasi labangso amei along ongdung rat ke pini dak chetong theklong kadokave ta. Lapen labangso amei along amohet non dobom lang ladak nelitum theklong abang ke don 54 sose abang abangpi atum abang ke APHLC atum hot jakong lang. Labang ke nelitum theklong abang lalo. APHLC non ketheklong abang ke election jutko pen sitame dak nelitum asong along nangchepakdun lapen jakong nangchepakdun abang ke pin lang. Arnivang asak dak arnivang si jakong. Lasi dak keklardam abang lahelo jakong batbom pulotangte lake kehai angthek. Jakong batbom pulotangte kehai angthek lasi so Karbi aso atum lapen tribal aso atum kedo-an Karbi Anglong along kedo-an abang ke non ephang kevangji ke APHLC asong ke Karbi Anglong Autonomous Council ke lake chari vekpo pu labang ke ning ketong kachok. Te sir, pini bang ko-an si nangchepa-okdun? Amo hedi kethan ponlo non amei jutje lang. Amo ketheklong an abang ke don 54 sose arat abang ke dak APHLC asong along ke nangchepa-okdun. Te kopiti asong pensi nangchepa-okdun? Dak abang ke ongdung abang ke BJP asong pensi vanglo, lapen ajahak Congress pen lapen kaprek kaprek asong pensi dak APHLC asong pensi nangchepa-okdun. Lasi dak la nangchepa-okdun atum an aphan abang ke nelitum khei asong japo asong japi pusi nelitum ning aklong pen kehok pon. Kehok pon ke bang lahelo. BJP asong along ke mass joining ponji pulotangte bus pen ingtung dam nanglang, tangka maha pu hajira ason pi nanglang, pai dam nanglang pon ke di. Seta dak nelitum asong along abang ke lalo kadokave ta aning aklong pensi kevang. Methang adet longri aphan chinghon thekji mene pusi dak kevang. Lasi kedamtang arni alanglitum BJP asong along lapen kaprek kaprek asong along kedokok athe abang ke lake APHLC along kevang kopilo pu chini pame melang pon. Seta men non ke chini pamelo APHLC asong atum kemang abang lahelo Karbi Anglong kachari Sixth Schedule aron ateng pen bang KJKP amen non-tribal amen anke ingthan lapsi Karbi Anglong arlo aksi kedo-an, pima kedo-an ke lake inglong aso atum aphan ansi chot nangpo lapen hong pen kevang KJKP aphan ke lake pikatanglo pusi APHLC kemang punon rat atum pilo, lasi kevang abang ke lake si pinlo lahelo. Ante sir, la Langlokso alam